Helo, siwmai, Adam o Trwy a chroeso i'r ardd. Ac yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i drafod technegau chwynnu a rai o'r pethau mae rhaid i ni ystyried wrth bod ni'n mynd ati i chwynnu'r ardd. Mae yna tri pheth mae angen ni ystyried wrth mynd ati i chwynnu yn yr ardd. Yn gynta, mae rhaid ni adnabod beth yw'r chwyn a ble maen nhw'n tyfu. Yn ail, pa dechnegau allwn ni ddefnyddio i chwynnu yn yr ardd. Ac yn olaf, pa bethau allwn ni wneud i reoli a lleihau faint o chwyn sy'n tyfu yn yr ardd yn eich cyntaf. Felly, sut ni adnabod beth yw chwyn yn yr ardd? Wel, yn syml, mae chwyn yn unrhyw blanhigyn sy'n tyfu mewn man le o'ch chi ddim yn bwriadu'r planhigyn hynny dyfu. Felly, yn y gwely fan hyn, dwi wedi plannu colrabi. Ond fel welwch chi, mae yna blanhigion bach yn tyfu o amgylch y colrabi, ond yn amlwg dwi ddim wedi hau y planhigion hynny fan hyn. Felly, i'r ystyr yma, dyn ni'n adnabod rhain fel chwyn. Nawr, gall chwyn fod yn flodau sydd wedi hunanhau eu hunan ac yn digon pert. Ac mae'n ddibynnol ar os ydyn ni angen nhw yn yr ardd a'i peidio. Nawr, yn y gwely yma, bydd y chwyn hyn yn tyfu'n fwy na'r colrabi ac yn cystadlu gyda'r planhigion am feistr yn y pridd. Felly, mae'n bwysig wedyn ein bod ni'n tynnu'r chwyn yma oddi ar y pridd ei hunan mwyn creu lle i'r golau a'r planhigion dyfu yn llawn. Mae yna sawl ffordd allwn ni wynu. Un o'r ffyrdd hawsaf yw i godi'r planhigyn o'r stem a'i dynnu o'r pridd, a gwneud hyn ar ddiwrnod le mae'r tir yn llaith gan bod y gwreiddiau yn haws i'w tynnu. Gallwn hefyd ddefnyddio ho fel yr oeddwn ni'n gwneud nôl ym mis Chwefror ar ddiwrnodau cynnes i dadfreiddio'r chwyn a gadael nhw i sychu yn y haul. Un o'n hoff dŵls i yn yr ardd i chwynnu rhwng planhigion yw'r ho llaw yma, achos mae'n dda iawn i fynd lan yn agos i'r planhigion heb o'ch chi'n ei niwed. Fel gyda ho mawr, mae coesyn hir, so mae hwnna'n bwysicach ar gyfer gwely mwy o faint, ond mae hwn yn ddelfrydol ar gyfer y llefydd bach na, mae'n anodd cyrraedd fel arall. Mae fe'n anochel bod chwyn yn mynd i dyfu yn yr ardd. Be bynnag newn ni fel garddwyr i trial reoli chwyn, maen nhw wastad yn mynd i ddod nôl achos mae'r rhan fwyaf chwyn yn cael ei hau trwy'r gwynt. Ond mae yna bethau allwn ni wneud jyst lleihau llefydd le maen nhw'n gallu tyfu yn yr ardd. Nawr, un o'r pethau dwi wedi bod yn arbrofi gyda eleni, a dwi'n bles iawn gyda'r canlyniadau, yw defnyddio mylt gwlan o amgylch y blanhigion yn y gwelyau. Mae hwn yn atal y golau rhag cyrraedd y pridd, sy'n golygu wedyn bod yr hadau chwyn ffili egino ac yn raddol maen nhw'n marw. Mae hyn wedyn yn golygu does dim angen i fi wynu'r gwely yma o gwbl, a mae'r cêl yn cael llonydd i dyfu achos does dim byd yn ymharu ar y tyfiant drwy amgylch e. Felly, mae yna bethau eraill allwch chi ddefnyddio yn yr ardd fel papur, carbwrdd, gwlan, gwair, unrhyw beth yn y bôn, compost hefyd, i greu haenen bach ar ben top y pridd, a hynny'n atal y golau rhag cyrraedd y pridd a'r chwyn i dyfu. Wel, rwy'n gobeithio bod hwnna wedi rhoi syniad i chi o rai o'r pethau dwi'n gwneud yn yr ardd i chwynnu ac i gadw reolaeth ar chwyn. Ac un tip bach cyn cloi byddwn ni'n licio bwysleisio, chwynnwch tram bach yn aml yn hytrach na gadw fe droi yn waith mawr yn y pen draw. Ymunwch y fi yn y dyfodol agos i ni gael sôn mwy am rai o'r pethau allwch chi wneud yn yr ardd i fwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl am y tro.